Lombis. Lombis. Se la kuvitto. Se la kuvitto. Yks pederäist pani dislike. Nästi nästiks. Nästille meeldivät väikset poisit. Pän kõigile. Käi vittu Eesti loh. Panin pänni tälle. Mulle kohtaa. Tyra ainut suruna. Ak sinä ave. Pederäist mä Fuck race. Ma olin kapi homo, aga nüüd ma tunnistasin üles ja ma ei ole enam kapi homo, vaid ma olen täiesti välja tulnud. Ja sa pead rohkem raha andma mulle. Sa laku vittu. Luis vihkab teid, kes mind vihkab, nii et käige vittu. Te saate flokke. Mõistus, lihtsalt mõistus, kus on fucking mõistus. Türa ainult vaimuaiget käituvad. Tõeti kõik pederastid! Aa, ma ei saa bänni, sina saad. Ma joon oma 700 kannust oma rummi koksi ja tunnen ennast õnnelikult. Saan rahulikult mõelda mingite viilisest välja. Antke andeks, te olete see piilikult tegelikult. Sa vist teksis ära siia? Ants, tule siia! Teeme paar õlle! Fucking pederastele! Püram tapandu ära! Kutsekajal ma olin nõus 10 euro eest suu võtma. Jääge vaidsate blokki! Sa pane mulle 10 euro, mis ära ei pänniks. Ma olen küll natuke purjus jäm, sest et ma ei joo tegelikult alkoholi üldse. Paharet saab suhu, saatsin mul moderaatori putsi. Nagu vaim haigusud. Ma juba tõmbasin ühe koksi põhjani, mul hakkab keel pehmeks minema. Inimesed, kellel endal elus nii hästi ei lähe, kipuvad teistele ütlema halvasti, et natukene enda ego boostida ja ennast paremini tunda, sest nad tegelikult ei tähenda siin maailmas mitte midagi. Sa panid pedagori. Ei no, ma räägin, vile on nagu ikka päris sügav, ma panin kuuli inimene. No. Varsti mingi harassmenti eest menti ka minna. Aga vennad mingi teevad videosid lambist. Aga ärgest jaga, makake and shit.